A na naszych zegrach je jednostce minut płegłedzenie 8 w studiu je nasz gość Teresa Patsidis, dyrektor Piośnickiego Muzeum. Witamy bardzo serdecznie. Witam serdecznie Państwa. Dzisiaj rozmawiamy właśnie o tej instytucji, która no właśnie od jakiego czasu funkcjonuje? Muzeum Piośnickie zostało powołane 16 grudnia 2015 roku przez ministra kultury i dziedzictwa narodowego. Czyli stosunkowo młoda instytucja. Na razie jeszcze nie mamy dostępu, nie możemy zwiedzać jej wystaw. Villa Musica, która jest siedzibą, będzie siedzibą tego. Natomiast sama nazwa wskazuje, że dotyczyć ma tematyka tego Muzeum Martyrologii Piaśnickiej, ale nie tylko. Właśnie ten zakres tematyczny jest szerszy, prawda? Muzeum Piaśnickie w Wejherowie zostało powołane jako oddział Muzeum Sztućko w Szutowie 16 grudnia 2015 roku. Głównym celem Muzeum Piaśnickiego jest upowszechnianie wiedzy w Polsce, ale także za granicą o Piaśnicy jako jednym z pierwszych masowych miejsc zaplanowanej wcześniej zbrodni popełnionej przez Niemców w początkach II wojny światowej. Ale naszym zadaniem jest także upowszechnianie tej wiedzy o innych miejscach straceń polskich warstw przywódczych na Pomorzu. Jeżeli chodzi o lokalizację, właśnie mamy Villa Musica, która jeszcze nie jest dostosowana do tego, żeby właśnie pełnić funkcję tej siedziby muzeum. Na jakim etapie są prace związane właśnie z tym miejscem? Villa Musica została zbudowana przez Franciszka Panka w 1926 roku. Był to lekarz, znany działacz społeczny, ceniony obywatel miasta Wejherowa. W Willi Musica skupiało się też życie elit Wejherowa i Pomorza, ponieważ był to salon kulturalny. Spotykały się tam osoby znane z Wejherowa, ale także tutaj z ościennych miast. My w swojej koncepcji będziemy nawiązywać do tego, czym była willa przed wojną. Prócz tego, że będzie to muzeum z wystawą główną, z działalnością badawczą, to będziemy także krzewić pamięć o Piaśnicy poprzez wydarzenia kulturalne. W chwili obecnej Villa Musica jest w trakcie przygotowań do remontu generalnego. Opracowaliśmy inwentaryzację architektoniczną oraz nasz plan tego remontu ubraliśmy w koncepcję, w wytyczne do projektu architektonicznego i pracujemy nad tym, żeby doprowadzić do tego, żebyśmy już mogli funkcjonować w stałym miejscu. Myślimy, że będzie to mniej więcej w 2019 roku, ponieważ potrzeba czasu na remont, ale potrzeba też czasu na zbudowanie wystawy stałej. Ten czas do otwarcia właśnie miejsca oczywiście nie jest naznaczony zwyczajnym oczekiwaniem. Pracownicy muzeum nie próżnują, bo nie tylko jest to przygotowanie wystawy, ale tak naprawdę zebranie dokumentacji. Wszystko jest w trakcie, więc jakie prace w tej chwili wykonują pracownicy Muzeum Piaśnickiego? Rozpoczęliśmy od samego początku intensywne prace muzealne. Prowadziliśmy i prowadzimy badania w archiwach zagranicznych. Do tej pory byliśmy 2 razy w archiwach niemieckich, byliśmy także w Stanach Zjednoczonych, w Muzeum Holokaustu. Z obu tych miejsc przywieźliśmy kopię dokumentacji, która jest podstawą do tego, że będziemy pracować nad wystawą stałą. Potrzeba czasu, żebyśmy tą dokumentację opracowali. Prócz tego podejmujemy szereg innych zadań. Na przykład pracujemy w tej chwili nad publikacją, która będzie dokumentowała Villę Musica od strony tego, czym ona była przed wojną i osoby, które w tej willi funkcjonowały, żyły. Pamiętajmy, że doktor Panek, który był właścicielem willi, także stracił 2 córki, nauczycielki, które zginęły w Piaśnicy. Stanisławę i Kazimierę Panek. Były to także osoby zaangażowane społecznie. Jedna z nich była również radną miasta Wejherowa, a doktor był przewodniczącym Rady Miejskiej, pierwszym przewodniczącym po wojnie. To są niektóre działania, które właśnie nad którymi pracują teraz pracownicy muzeum. Także wiele akcji takich skierowanych chyba do młodego odbiorcy, między innymi praca nad komiksem właśnie o zbrodni piaśnickiej. Podjęliśmy również działania takie, żeby móc z Państwem szeroko się komunikować, czyli otworzyliśmy stronę internetową. Ostatnio nakręciliśmy film, pierwszy film, który ukazuje
tak ogromne połacie Piaśnicy z drona. Możecie go Państwo zobaczyć na naszej stronie, ale także na YouTubie możecie obejrzeć. Pracujemy również napisaliśmy projekt i pracujemy obecnie również jesteśmy producentem 6-odcinkowego cyklu historycznego Młyny Historii. Cykl ten będzie ukazywał miejsca straceń na Pomorzu. Będą 2 odcinki o Piaśnicy filmu, będzie też ukazany Mniszek, Szpęgawsk, Pelplin, gdzie zginęła cała kapituła duchowieństwa, również w ramach akcji Intelligence Action, oraz Fordon Bydgoski. Muzykę do filmu będzie pisał pan Leszek Możdżer, natomiast współpracować z nami, jeżeli chodzi o podkłady głosowe, będzie pan Jerzy Zelnik. Zdjęcia operatorskie rozpoczęliśmy już i kręci je pan Mirosław, operator filmowy, pan Mirosław Basaj. Jakie akcje, to znaczy może inaczej spytam, jaki jest planowany odbiorca właśnie tych wszystkich treści, które w tej chwili chce publikować muzeum? Czy to jest skierowane dla osób młodych, czy może dla różnych grup wiekowych? Zapomniałam powiedzieć, że również pracujemy nad wydaniem komiksu historycznego, Tak jest, który będzie, komiks historyczny będzie pana Tomasza Meringa. Odbiorcą treści, które budujemy w muzeum, będzie zarówno odbiorca starszy, jak również chcemy je tak obudować, żeby zyskać odbiorcę młodego, bo chodzi nam o krzewienie pamięci, żeby zaistniała ona w świadomości pokoleniowej ludzi młodych, żeby istniał ten przekaz pokoleniowy od ludzi starszych do ludzi młodych. Pamiętajmy, że Piaśnica jest miejscem znanym wejherowianom, może gdynianom, ale już jest kłopot, jeżeli chodzi i zapytamy o Piaśnicę w Gdańsku, a nie ma całkowicie tej świadomości, jeżeli chodzi o znajomość miejsca, jakim jest Piaśnica i tych tragicznych zdarzeń w Piaśnicy, czyli eksterminacji polskich warstw przywódczych w 1939 roku. Nie ma tej świadomości w Polsce i to jest nasz główny cel. Tak jest. I właśnie ten cel ma być realizowany poprzez liczne akcje, o których była tutaj już mowa, o których nasz gość wspomniał, między innymi właśnie komiks, ale też materiały filmowe, ale w Muzeum Piaśnickim także poszukuje się pamiątek związanych właśnie z tymi wydarzeniami, z tym okresem, więc mieszkańcy mogą się, osoby, które mają właśnie takie relikty właśnie tej przeszłości, mogą także współtworzyć niejako to muzeum, prawda? W tym momencie dziękuję serdecznie, że Państwo żeście udostępnili antenę do gorącego apelu, który kierujemy do wszystkich osób, które posiadają jakąkolwiek wiedzę, czy też w swoich zbiorach pamiątki po ofiarach piaśnickich. Szczególnie nam zależy, żeby poprzez zbiórkę tych pamiątek ukazać dorobek społeczny i zawodowy tych osób. Bo nie tylko chcemy znać nazwiska, ale chcemy ukazać osoby w świetle ich przedwojennego dorobku. Osoby te były bardzo często osobami znacznymi w swoim środowisku, czy to zawodowym, czy to społecznym, i dlatego właśnie zginęły, ponieważ tym dorobkiem były dla niemieckiego najeźdźcy niebezpieczne. W związku z tym będziemy wdzięczni za każdy kontakt i wszelkie informacje na ten temat prosimy kierować pod numer telefonu 58 736 11 11. Nasza strona internetowa to muzeumpiaśnickie.pl. Proszę Państwa, pracujemy nad tym, by wydarzeniom w Piaśnicy i innym miejscom na Pomorzu, gdzie zginęły osoby w ramach Intelligence Action, warstwy nasze przywódcze polskie, żeby przywrócić należny im wymiar historyczny i krzewić pamięć o tych zdarzeniach w Polsce i za granicą. Villa Musica, czyli docelowe nasze miejsce, gdzie będzie mieściła się siedziba po remoncie naszego muzeum, ma mieć też płaszczyznę, wymiar spotkań nie tylko z tą tragedią, ale ma mieć też wymiar spotkań z historią i z kulturą, bo kultura jest wspaniałym narzędziem, gdzie możemy poprzez nią krzewić
pamięć o tych zdarzeniach. I tę kulturę krzewili także właśnie, tak jak już pani powiedziała, osoby, które zginęły w Piaśnicy. To byli bardzo często właśnie, były osoby, które prowadziły to życie kulturalne, społeczne, polityczne i właśnie dlatego też zbieramy po nich pamiątki. Przypominam, jeżeli ktoś nie zdążył zanotować, jeżeli ktoś ma jakieś pamiątki, proszony jest o kontakt telefoniczny pod numer 58 736 11 11 bądź przez stronę internetową www.muzeumpiaśnickie.pl. Tam wszystkie dane można znaleźć. Można się też zapoznać z materiałami, które już teraz publikuje Muzeum Piaśnickie, a my rozmawiamy z dyrektor tej placówki, panią Teresą Patsidis. Dziękujemy bardzo. Tak, dziękujemy. Dziękuję pozdrawiam. serdecznie.